Ljudi, pre nego što krene ovaj video da vam kažem jednu stvar. Ovaj klip je snimljen u aprilu 2019. godine. Izgubila sam SD karticu i bila mi je na dnu novčanika i pre neki dan sam je našla i bila sam u zonu objavljam ovaj video jer je jako dobar, tako da bez obzira što je on star godinu dana, nadam se da ćete uživati. Imala sam drugačiju kosu, ja sam bila drugačija. Još jedan update, svima pitate kada će biti proglašenje pobednika za forme ideale giveaway. Idem upravo da ga proglasim u komentarima posljednjeg klipa, tako da ako vas zanima ko je pobedio, idite tamo. A sad krećemo sa videom. Danas sam odlučila da sredim svoj make-up 100 i da zajedno sa vama prođem kroz sve ove fioke i da bacim stvarno puno šminke. Postoje neke stvari u mojoj make-up kolekciji koje su veoma stare i nisu više upotrebljive i istekle su iz roka i slična i samo mi stoje ovdje, izuzimaju mi gomilu prostora. Postoje neke stvari koje su u redu, a koje više ne koristim, tako da ću njih staviti u dugu kutiju i pokloniti nekome, da li prijateljima, da li nekome kome je to više potrebno, vidjet ćemo. Moram da kažem da stvarno sve što ću baciti jeste isteklo iz roka i ne miriše više lepo. Pronašla sam neka labela koju kada sam pomirisala smrdeno uđala, zato što ih imam stvarno puno, tako da to je neupotrebljivo. Ono što mi ne treba i što je upotrebljivo, to ću staviti u ovu kutiju, dakle koju sam pripremila ovde, i daću prijateljima da biraju što im treba, a ostatak eto donirat. Hajde odmah da krenemo sa klipom. Ne znam koliko vas je gledalo moju make-up kolekciju, ali ništa se posebno nije promijenilo, tako da u prvoj fioci mi se i dalje nalaze puderi. I bitno je da kažem da sam ja stvarno puno pudera poklonila na poklon, jer ne možete iskoristiti sve nijanse, jednostavno nije sve za svakoga, ali opet mi je nekako ostalo puno, tako da sada ću odvojiti šta je za bacanje i šta je staro, a šta je za deljenje. Ok, ovo je neka kutija od cipela ili bog zna od čega i nju ću da izvadim pa ću da stavim na sto. Da pogledam kakva je ova nijansa. Mislim da je ova nijansa pretamna i ja čak ni leti neću moći ovo da nosim, jer stvarno ja ni leti nisam toliko tamna. A imam već neke tamne pudere, tako da ovaj ću ukloniti. Što se tiče ovih Maybelline, i oni su jako stari, mada ja mislim da mogu da se koriste jer nisu otvarani. Ovaj je polu potrošen, tako da njega ću baciti. Ovo mi je tamno, a na primjer ova dva će ovo sačuvati, možda mi budu nekada taman. Ovaj mi je novi, viši i jako je dobar, njega ću da koristim i ovaj ću da sačuvam. Ovaj mi je stari i potrošen, to ćemo baciti. Pokazat ću vam na kraju videa gomilu bačenih stvari, stvari za doniranje i stvari koje sam sačuvala, da znate. Imam ovdje looms, definitivno mi ne trebaju svi, ovaj mi nije taman. Ajde, sačuvat ću jedan ću da stavim ovdje. Ponovo looms i oni su baš stari, dva ću da stavim ovdje, jedan ću da sačuvam. Ovo mi je neki stari Shiseido uzorak, to ide u kantu. Ovaj Nyx možda bude dobar za leto, tako da se čuvat ću njega, mada kao ja baš dosta stvari čuvam za leto, vjerojatno pola toga neću stići da iskoristim. Imam dva Maybelline, možda mi bude taman kad pocrnim, ovaj mi je previše taman. Ovaj korektor čija mi nijansa očigledno nadgovara. I ove dva su baš stara, tako da njih neću više koristiti. Stavit ću ih ovdje, možda neko bude htio da uzme od mojih prijatelja, ali neću zadržati. Tako da od svega ostalo mi je samo ovo, što mislim da je više nego dovoljno, i čak i ovo što sam samo sačuvala mi je dovoljno za naredne 2 godine, a kamoli ono što sam imala. I onda kada otvorimo fioku, svašta ima nazad. Ovo ću sigurno da bacim, to je da stavim u kutiju za poklanjanje ili šta god, jer mi je baš staro. Sada kada već imam mnogo boljih korektora, mislim da je vreme da se pozdravim sa tim. Zatim imam celo ovo sa korektorima, znači bože me sačuvaj, ovo niko ne može potrošiti u svom životu. Ovo je za bubuljice, neki stik koji sigurno neću koristiti jer mi je taman. Ovo mi je neki alfa korektor koji mi je isto taman pretaman i neće mi trebati. Pogledajte ovu nijansu, ovo stvarno nije moja boja, vidite, tako da nema poente da ga čuvam. Imam ove 2 paletice korektora i sigurno mi 2 neće trebati, tako da ovo što sam više koristila ću da sačuvam, a ovo što nisam ću da dam. Ovdje imam sve i svašta od korektora, ovo ću sve baciti. Vidite koliko korektora, sačuvat ću samo ovaj jedan. I Sporty Perfect C, njega čuvam zato što mi je dobra nijansa, ove ostale nije mi dobra nijansa i znam da su istekli iz roka jer ih imam godinama. Zapravo ovo ne grešim, ovaj mi je novi. Ovaj primer, njega ću sačuvati, ja to čisto možda se nekad nađem. Ovo je moj prvi korektor u životu i zato ću ga sačuvati jer stvarno mi je nekako drag, ali mislim samo ga zato čuvam, ne može se koristiti više. Kao neki puder korektor koji mi je stvarno taman, ali ajde da ga sačuvam da ne bude da sam sve bacila. E sad ovdje imam 3 primera, ne 4 primera. 4 primera stvarno nisu potrebna jednoj osobi. By the way, samo ovdje imam 4 primera, tamo gdje mi stoji šminka koju svaki dan koristim imam još 2. Tako da ja ću da sačuvam 2 i to su ova 2, a ova 2 ću da stavim u kutiju za prosleđivanje. Imam ovu BB kremu koja je odlična, koristila sam je prošlog leta, tako da mislim da mogu još da je koristim. Ovo je Avon krema koja nije bila korišćena, ali sad sam ju otvorila i sve sam proslala, bravo Jano, ali je pretemna, tako da ću staviti u kutiju za poklanjanje. I ove 3 stvari su mi baš nove, tako da to ću da sačuvam. E pa da vam pokažem, što se pudera tiče i korektora, ovo sve ide na poklanjanje ili donaciju. Ovo sve ide u kantu za đubre zato što je staro, isteklo iz roka ili korišćena. I sačuvala sam ovo, mislim da je više nego dovoljno za jednu osobu i prelazimo na drugu fioku koja je, praškasti proizvodi, to ne volim zato što to možda traje 100 godina, a ne može sve da se iskoristi, ali sada ćemo da vidimo šta ćemo raditi s njima. Ovdje stvarno ne znam šta da vam kažem, ljudi. Evo, ajde, ovo znam da ću baciti jer je polomljeno, nema šanse. Mislim, može da se koristi, ali pored svega ovoga nema poente da se čuva. Ovo je sve cool, ali ja ovo ništa ne mogu da stignem da iskoristim, bože. Evo, iza mi se nalaze stvari koje ne volim, mogu s time da počnem. Mislim, nije da ih ne volim, ali iz nekog razloga ih ne koristim. Ovo je katastrofa i stvarno ne može se koristiti, tako da ću baciti. Ove perlice su fenomenalne, stvarno, ali mislim da imam 2 komada. Ovo mi je stvarno staro i više, mislim, aj se čuvat ću ga, ne veze. Ovo, mislim, ne znam zašto sam ovo čuvala do sada. Ovo mi je isto baš staro za, kao rumenilo, ali može da se koristi, ali meni to ne treba. Ovo su kao kuglice bronzer. Ovo ću da sačuvam jer je super. Ovo ne znam ni koji je brand ni šta je, tako da ću baciti. Ovaj highlighter je odličan, ovaj je isto dobar, ovaj mi je bio jedan od omiljenih, ali je slomljan, tako da neću više da ga čuvam. Ali je stvarno bio neprevaziđen highlighter. Ovo je za konturisanje stvarno odlično. Od ova 2, ovaj mi je pretaman, svetli ću da sačuvam. I ljudi, vidite to. Ovo ću morati da očistim, pa onda da ga vratim. I ovo mi je prvi bronzer koji sam ikada koristila, zato ću ga sačuvati. Evo ljudi, završila sam, odstranila sam sve ovo, to ništa neću koristiti, a bacila sam jako malo stvari, to su generalno sve ove stare koje su neupotrebljive, tako da, da. Sada je sve to mnogo čistije i opet imam stvarno puno stvari i nikada neću potrošiti sve ovo, ali sam bar eliminisala. Sljedeća fioka je sa proizvodima, to je senkama za oči. Hello, sada vidite mene malo, ali ne zadugo, jer se bacamo na fioku. E sad, paleta koju generalno koristim stoja mi na stolu, tamo gde se šminkam, tako da ovo mi je samo kao... Ovo ću se čuvati jer sam dobila na poklon od jedne devojčice na meetupu, tako da to se mora čuvati. Ovu koristim stvarno, zato što je jako mala i za putovanja praktična. Ovakve boje ne koristim iskreno, a i da koristim imam mnogo lepše i bolje palete. Rimmel Magnifinize. Ova paleta je stvarno predobra i ranije sam koristila. Mislim, sve ove palete sam ja ranije koristila, ali nije mi to tako da ću je odstraniti. Boja je previše interesantna i onako, možda neću često koristiti, ali kada mi zatreba nešto ne znam da je tu. Ovo mi je prva paleta za oči koju sam ikada dobila, dobila sam ih najbolje drugarice za rođendan pre 6 godina, 5, tako da ću sačuvati. Ova paleta je predivna, nju moram da sačuvam, Aura, stvarno se lepo boje, iako imam istu paletu Naked, generalno sličnim nijansama, ali opet neka možda se iskoristi. Ova isto ima stvarno lepe nijanse, ali... Mislim, žao mi je da je bacim jer je volim, ali generalno stvarno mi ne treba. Ova paletica je predivna i stvarno kvalitetna, ali ću je odstraniti jer mi boje ne trebaju. Ovo ću sačuvati i baš je često koristim, ima preinteresantne boje i onako volim da isprobam ponekad. E sad, ovdje imamo ove lumsove, ja sam imala 10-ak ovih i sačuvala sam kao one koje ću najčešće koristiti, tako da ajde, neću ih odvajati, pošto sam ih već odvojila pre možda jedno mjesec dana. Ovo je isto odlično, tako je pigmentovano i tako lijepo izgleda na očima, ali bacit ću je, mislim, odvojit ću jer mi ne treba. Ova paleta ima predobre boje, ali jednostavno ima milion sa istim, tako da odstranjujem. E, ovu obožavam. Ovu sam ja zapravo napravila, nije imala ovakve nijanse, imala je jednu drugačiju, ali sam ja sama kreirala, to jest ubacila sam jednu dodatnu, pošto vidite mogu da se vade. Sačuvat ću je, stvarno dobra paleta. Ljudi, pre par godina, ne znam ko prati YouTube scenu dugo, ali pre možda 5-6 godina ja sam umirala za ovim Maybelline Colourpop senkama. To je bilo toliko popularno i aktualno na stranoj sceni da sam ja htjela da imam sve, ali nažalost imala sam samo jednu. Sačuvat ću zato što eto, mnogo mi je draga. Ovo ću odstraniti, nije mi potrebno. Ovo također. Boja kao boja je fenomenalna, stvarno je prelepa rozikasna nijansa. E sad ove paletice, bož me sačuvaj, pogledajte ovo. Ovu ću sačuvati mnogo dobra. Imam ove Beauty UK, šta da radim? Ovu ću da sačuvam zbog ovih zelenih i plavih ako mi ja to nekad zatrebaju, a ovo ću da odstranim pošto imam dosta sličnih. Ove LA Colors ću odstraniti jer ih imam par godina, pa eto da ne koristim staro, a još uvijek su dobre, mogu da se koriste i stvarno su kvalitetne, ali prosto meni nisu potrebne pored svega ovoga. Isto to važi i za Lums, sačuvat ću samo ovu, ove dvije ću da poklanjam jer opet kažem stvarno mi nije neophodna. I ovih sam isto imala 10 pa sam sve podelila, ali to je ono što mi je ostalo. Ovo je mnogo dobro, to ću da sačuvam, ne znam ni koji je brand, niti bilo šta, ali tako izgleda odmačimo da možete zamislite. Ovo je neki glitter, neke šljokice, to ću odstraniti i ovo je nešto, znači sa nekog sajta, ne daj Bože, od pre 50 godina, nikad je nisam ni koristila i neću koristiti. Ovdje su mi sve single senke. Dobro, nisu ove, ali većinu. Ovo ću se čuvati jer mi je ovo isto jedna od prvih make-up stvari koju sam ikada dobila i toliko mi je draga i toliko volim da pogledam s vremena na vrijeme. Ovi mi sporti su super, ali mi ne trebaju, tako da ću ih staviti ovamo. Možda čak neke stvari izvojim za giveaway, jer kao što vidite ima puno stvari koje nikada nisam koristila, tako da lajkujte ovaj video ukoliko hoćete giveaway. Ovo ću da bacim jer je polomljeno i jako staro i niko ne može da ga koristim. Sve što mi ne treba ću da stavim tu, a sve što mi treba ću da stavim ovdje pa ću posle složim, možda tako. Jedna senka treba jer mislim da nemam puno crnih, bela ne trebam. Ove Colourpop su kvalitetne, neka se nađu, ovo mi ne treba. Ovako ljudi moji, ovo su sve senke koje ću ja da odstranim i koje neću koristiti. To su palete i single senke, ima stvarno svega, joj bože, izvinite ako lupam. Ima stvarno svega, ali znam da ja to neću koristiti i da će nekome biti mnogo korisnije nego meni. Sad da se vratimo na ono što sam sačuvala. Sada je mnogo organizovanije i da baš sam puno stvari isklonila, ali ovo je perfektno. Prelazimo na sljedeću fioku. Ovdje stvarno nema ništa posebno. Ovdje su neki kutije od proizvoda koje ne znam zašto sam čuvala. Imala sam baš puno maskara i njih sam sve pobacala. Ne znam ni zašto sam ovo sačuvala. Ovo sam sačuvala zato što mi je zapravo prva maskara u životu. Pa eto, lijepo je da čuvate prvu. Ove iskreno, ovo ću sve da bacim. Ovo mi je gel za obrve, to ću da sačuvam. Ovo je isto gel za obrve, ali neki loši. Ovo je kutija od mog Naked Skin korektora i žao mi je da bacim, pogledajte kako je dobro. Isto to važi i za Naked 3 i za ovo. To su kutije koje stvarno obožavam, koje su prelepe. Vidjet ću ako mi ostane mesta da ih sačuvam. Ovo je isto za obrve, samo da pogledam. Sačuvat ću Oriflame, pošto je zaista dobar brand, iskoristit ću sigurno. Ovo ću da prosadim dalje. Ove kutije od Benefit ovog onog za obrve, nju ću da bacim pošto nije ništa pretjerano. Ove kutije od onog Sephorinog nju ću da sačuvam i ovo. Generalno ovo od Jeffree Stara mi najviše mesta zauzima, ali ovo neću baciti nikako. Ostaje tamo. Ovo je kutija od Kat Von D Liquid Karmina, nju ću baciti. Ovo je kutija od Jeffree Star skrabe za usne, nju ću isto baciti jer prelepa je, ali ja to da ne čuvam. I jao, šta se desilo ovoj paleti? Sjećam se da sam je mnogo voljela. Da, ovo je Cheeky. Unutra ima pinceta, wow, to nisam znala. Ovo ću isto da sačuvam. E sad samo da vidim sve ove kutije što sam odlučila da sačuvam, gdje mogu da stanu. I imam i ovo za obrve, samo da vidim Pošto sam sačuvala dva, ja ću da uzmem svetlije, tamnije ću da prosvetim. Ovo mi je neka maska za lice, neka je tu. Ovdje imam dosta mesta, to ću da zapamtim za posle jer možda mi zapali u ovim fiokama nešto. Tada, ova fioka je jako neuredna. Što se tiče lakova za nokte, vi niste svesni, ja sam imala sigurno preko 300 lakova i u Beograd sam ponela samo najpotrebnije i ovo je dosta, ali dobro. Što se tiče ovih stvari za nokte, njih mogu da stavim ovde, evo. To sve ide tu. Evo, ovo ću da bacim. Ovo je stvarno dobra maska bila, ali je imam baš dugo, možda 3 godine, a ovdje piše da ne valja da se drži otvorenom duže od 12 mjeseci, tako da nju ću da bacim. Ovo je ona za izbeljivanje zuba, to ću isto da bacim, ne treba mi, ko zna od čega ova kanta. Imam još ovih sočiva, dobro sve tu. Ovo je za skidanje laka, to je baš dobro. Nešto ga ovdje. Ovo je ono za kupanje, ali to ću da odvojim u kutiju za poklanjanje, zašto ja u ovom stanu nemam kadu, imam sam u Kraljevu, tako da ne mogu da ja koristim. Ove dve stvari imam neotvorene, ovo ću da sačuvam, a ovo ću možda za giveaway nekim. Evo, ovo je stvarno super, ali ja mislim da ovo je isteklo iz roka. Ovo neka stoji tu, ovo baš koristim kad zašminkam pa kad nešto pogrešim i samo izvadim, to je za šminkanje. Znate kako, ipak ću ovo za nokte da vratim dole, da mi ova cijela jedna fioka bude samo za nokte. Tako da bit će mi mnogo lakše organizovanije. I ovo za skidanje laka, tako da to nek mi stoji tu. E, imam još nešto. Ovo mi je stajalo u nekim drugim fiokama gdje mi stoje nesese i tako to, ali sada može da stane tu, tako da aceton i vatu bacujem isto. Ne mogu da verujem da sam se konačno rešila ove fioke, ona mi je bila najveći problem, bukvalno jedva sam našla šta mi treba. E sad, pošto ovdje imam malo više mesta, ovo za kosu, što vjerojatno nikad neću koristiti, ali za neki klip mi možda zatreba, neka stoji iza. Ovdje isto imam neko ulje za kosu, kremu, ovo je za bubuljice i jako mi je staro, tako da ne bih baš rizikovala, bacit ću, jer kada stavljate nešto na lice ipak mora da bude ono dobro 100%. Ovo služi za pranje četkica i to neka mi ga tu. Tako da da. Čeka nas jedna jedina fioka sa proizvodima za usne. To su nekako proizvodi koji ja imam najviše, ne znam iz kog razloga, i primijetila sam da svi imaju najviše toga, da li se to nekako najlakše kupi, najviše privuče. Ovo je prva fioka sa mojim karminima. Imam i drugu, ali o tom potom. Ja ne znam kako ću izabrati šta ću sačuvati, a šta ću baciti. Od nekud se mora krenuti, tako da idemo redom. Na kraju smo došli do zaključka da je ovo sve što ćemo baciti što se tiče, mislim ne baciti nego znate već pokloniti, od sjajeva za usne i karmina. Ne znam koliko možete da ukačite, ali ovdje su neki koje ću baciti, tako da neki koji su stvarno upotrebljivi i nema poenta nikome da dam, i našla sam još neke kutije koje ću baciti. Imamo još jednu fioku koja je crazy i nju moram stvarno da očistim, međutim ovdje su isto proizvodi iz usne, tako da ću ih prebaciti u ovu i onda ću poslije to da koordiniram po bojama. Što ove fioke tiče, meni je toliko žao što ja moram da bacim proizvode, jer mi je ovo omiljena fioka koja je tako šarena i slatka, ali ovi EOS-i i Baby Lipsevi su toliko stari i ja sam ih kupila na početku snimanja, znate da je to bilo tada aktualno kada sam imala 14-15 godina i to je stvarno bilo nešto što mi onako ulepšalo detinjstvo, ja bih ovo čuvala zauvek. Ovdje su mi Baby Lipsevi, ja sam bila onako strastveni sakupljač istih. Međutim, sve što je lijepo mora da se završi, tako da oni koji ne valjaju će ići u kantu. Test mirisa, prvo moram da im šta lepo miriše, šta ne. Bože, znači te kolekcije, kako se to skupljalo. Ja sam to tražila iz inostranstva da naručujem. Znači ja, kao da mi je život zavisi od ovih labela, to nije normalno bilo. Evo vi Roseli, njih sam isto jedan period skupljala dok Baby Lips nisu bili u Srbiji, pa sam bila u fazonu da liče. Ju, kako sam se šokirala kad je ovo izašlo crno, nisam očekivala da je crne boje. Ovo je pokvaren, mehanizam je pokvaren, tako da ću i njega baciti jer neće niko koristiti. Ove 4 idu gore na gomilu za poklanjanje. Ovo je staro, neću koristiti, ali zaista je nešto što je obeležilo moje djetinjstvo, tako da ću sačuvati. A jedan ću baciti, pošto ne treba mi se. Nema šanse sada ovo da organizujem, zato što Pogledajte vi koliko ima ovoga, sve mora posebno da se proba, da se testira, da se pogleda rok, stvarno to ne mogu sada da uradim. Bacit ću ove neke stvari, ovo mi je prvi eyeliner ikada, to ću da bacim, ovo je, mislim vidite, jako loše, to ću da bacim, ovo mi je staro. I tako da je neke stvari koje su krupne mogu da bacim, ali nema šanse da sve ponaosob sada gledam i otvaram. Imam dva zalina parfema koja su, ove potrošen, ali ima ga malo pa tako ponekad pomirišem da se prisjetim i ove je tu. Bake my day, mnogo lep, mislim ne, lažem, nije mi ovaj toliko lep, ali je lepo pakovanje pa ga zato čuvam. Vreme je da se otarasimo ove pregradice. Ovo je Labelino, još je nov, miriše prelepo. Ovo mi je nešto neotvoreno, to uvek čuvam zato što mogu nekome da poklonim kad je, ne znam, rođendan ili neka prilika, što da ne. Šta je ovo, maskara, da? Ne, ovo je sjaj, interesantno. Ovo je body mist i stvarno je dobar, ovo mi je drugi, to ću se čuvati, mada kad mi stoji tamo iza ne znam kako ću se setiti da ga koristim. Ja, ovo je prazno, ja ne znam zašto sam ovo sačuvala. Ovo sam kupila na ekskurziji u 3. godini, koliko se sećam, i obožavala sam ga. Ok, to je to. Ovdje imam sada više mjesta što je super da prebacim neka labela od gore. Možda vama ne deluje kao da sam puno stvari ispraznila, ali verujte mi jesam i ovdje sam nešto pobacala, tako da ova fioka je najbolje što sam mogla sređena. Ovo stvarno ne mogu sada, već sam rekla, pa ono, ispraznit će se vremenom. E, sada je vrijeme da ovo složim po boji. Baš sam puno ispraznila, kao što možete da vidite. Posljednje dvije fioke su sređene jer sam ih sređivala pred mjesec dana, tako da tu nema šta da se radi posebno. Ovdje mi stoje sve stvari za kupanje, to jest ne lažem. Ovdje mi stoje sva mleka za tela i tako te stvari, a ovdje mi stoje kupke, neki travel size proizvodi i tako to. Jednostavno neke sitnice, neka ulja, sve i svašta, mi je dezodoranci, ovdje mi stoje kreme za ruke u ovom neceseru i iza mi stoje, da imam ove karmine. Na ovo sam skroz zaboravila, to sam od Oriflame-a dobila, ovdje se nalazi isto neki njihovi krmini, to ću da prebacim gore. I ovdje ispod stola mi stoje jednostavno neke kupke i neki proizvodi za tuširanje koji su mi potrebni i koje neću da bacam jer potrošit će se kad tad. Mogu da vam kažem da sam mnogo srećna što je sve konačno organizovano i što sam se otarasila svih nepotrebnih stvari. Sad ću još jednom da vam pokažem što sam sve sklonila i da sumiramo sve. Ok ljudi, ne znam da li ste spremni za ovo, mislim da ni ja nisam spremna i bojim se. Ovo sve je spremno za reciklažu i za deljenje i za bacanje, ja ne mogu da verujem. Pre svega mislim da je bitno da napomenem da sam ja izuzetno zahvalna. Prije par godina kada sam počela, ja sam gledala ovakve klipove na YouTube-u i toliko sam maštala da jednog dana ja imam ovoliko stvari, ali nikada nisam verovala da će se to zapravo desiti, niti sam pomišljala da je moguće da ja imam ovoliko šminke. Hvaljujući vama, vremenom ovo se desilo i nisam sigurna u kom trenutku je ovo ostao moj život, ali sam previše zahvalna i srećna što imam priliku da stvarno isprobam ovoliko proizvoda i da uživam u onome što stvarno volim, tako da hvala vam puno. Ja ću na ovu pozitivnu notu i da završim ovaj video. Hvala vam puno što ste sredili moje fioke sa mnom, nadam se da ste uživali i da vam je bilo interesantno. Ukoliko jeste, naravno lajkujte video i prijavite se na moj kanal i mi se čujemo i vidimo uskoro u nekom drugom klipu. Ćao!